Fáilte bh for náis go dtí uafás na Aonadharcaigh, tá míid an sa ar an móthir buí well le ceart ní bóthir buí a bóthir uine sethe. Sin seo episód a dóg de Uafás na Aonadharcaigh muna bhfuil tú tééis sin ciad ceam iscint mar de tholadh buig an annotation agus ciatú cad a tharla inis. Táimid th náis a ríist agus táimid marmh a ríist. Sin annach an searach ar fad cai go bhfuil anna foiir ar fad buint leis mar sin camera gúmar chun bhfuil léimar an muisiúm sa agus mar cháirde beag éiscint a ríist beidir bhfuil óracha an chun léimar arthú agus iad bharú. Anna chud fuil sa chlé sa is ála mar rá mar sin mar híonn tú líasc má chuirt isteach blúir íocha beaga bídacha agus a ríist. Cama má chuid am a thógant an chun fnacht leis inis agus léime nuair bhíonn an almagam anna bha. Cadú bheith fáinach don an clé seo imirt, ní haon joga in éair, síos an dreimar a haim agus a raig linn. Heile fearín beaga agus a heile óir, nad a cad a dhéanaan óir. Ní léonúid le cnach fós agam ach óir se óir agus leis an acnamíocht chomh olc caith mé go léir a bhailú. Is más féidir lom bear seo bhga chum a ríist agus a ríist Cama níos mú fáin a bheith gom. Gus trasna an dreimar a haimíd. Marv a ríist. Ní léon am gom chun stop agus caint cafiad a bharú. Cam chun léimar seo. Na búci pai. Léint a ríist. Hanach chud na daine sa timppel. Níd siad chun mé stoppa, mar tháinig sé chun léint orthú agus óir áid ar an aisce. Nes nád in é seo sa saol ceart má siad a tholadh, ní bhfuil bhfuil dheas le díana bheith. Catíonn me sa an chun léime síos. Agus an fós bio. Anna bha. Uaimh na fíorne. Stocha go ceart an dul isteach an. Uaimh na fíorne, uaimh na gamasúil. OK. Stach go dtí uaimh na fíorne haimíd, cad a thostaigh go uaimh na fíorne. Cén sais áit é seo? Tá mistéirigh buint leis spéis scéala. Error. Oh no, cad a mí cearta sa. Tá cloch sa spéir, A agus S sa spéir. Agus tá crown bonus cion a gcuin. Tá náit sa aisteach go leor. Gachol satá gut is bréagé. Oh no. Cad a dhéanamíd. Bud sé sin go mé a bharú níl. OK. So is dríocht a tháin. Beidir bhfuil ma character drogaíd a hais éigent. Tá tíntán mar de tíntán féin. Ní hen éon seanachil. Sin bhailirte ní léon tíntán mar de tíntán féin a siad a gimmert clasan a rin. An chéad íorne, ní léon luach leis an target sa chluithe seo, ní dhéanann sé tada vísa go mé. Ní dhéanann sé feic in éair. Well, am gan é bhailú pe scéala. Vísa go mé sin. Scamel. Hey, sin é Rory, nó Robin, nó Pain Anamhair. Gan an tú dhéanamh. Bhfuil tú sa seascadí. An tríú fíorne. Ní raibh banjo ag Joe, ní raibh ban ag Joe na manjo. OK. Ní dhéann sé sin ein cíal dumsa ach. Tógais seo ag sé uait. Gunna. Oh no, well. Is mis sé cad is Gaeilge stóta tam na gunnaí a úsáid. Buine me úsáid másas. Úsáid an lechóg chun an gunna dhearú. Gaeilge chun scuile. OK.
Wel, earlier ni gáil an léimar hu a heile sfuil míad a lauch. Lem a runna. Sure, ar nós Call of Duty. Acha sé as goilen. An íarna dearnach. Aonadharcaigh, siad na Aonadharcaigh Aonadharcaigh. Well. Na Aonadharcaigh Aonadharcaigh. So ik gert go meach níos mú úna rum a gert. An bhfuil úna ortsa. Ceapas go raibh ar cordúilin. Ruairi, tá tú beo. Daimsigh mé an fíorne. Ní cordis sin an airchur. Sha! Anis go bhfuil an íarna gods. Oh no. No! Iasam with Danim. Oh no. Okay. Cíime sibh sa chéad episode eile. Caithma bhabin an aimim siú. Cíimiid call a thar loig. Slán go fóil.